Hola, Dino. ¿Cómo estás? Ajá. ¿Te gustaría aprender colores y disparar desde un cañón hoy, Dino? Oh. Ajá. ¡Genial! Entonces, vamos a empezar. Ah. Rojo. Oh. Amarillo. Ajá. Verde. Ajá. Naranja. Ah. Morado. Ah. Ah. Azul. Bien hecho, Dino. Ahora tienes un cofre lleno de paletas. Y has aprendido tantos colores hoy. ¿Te gustaría resumir? Ajá. Rojo. Amarillo. Verde. Naranja. Morado. Azul. Hasta pronto, mis amigos. Ah. Hola, Dino. ¿Te gustaría aprender y jugar dominó el día de hoy? Ah. ¡Estupendo! Entonces vamos a empezar. Woohoo. Ajá. Ajá. Mira, Dino. Los dominó rojos forman la letra A. Oh. ¡Genial! Vamos a ver qué otra forma podemos encontrar. Woohoo. Ajá. Ah. Los dominós verdes forman la letra B. Oh. ¡Genial! ¿Ah? ¿Continuemos? ¿Ves, Dino? Hay dominós azules. ¿Ah? Oh. ¿Ah? Ajá. Mira, Dino. Los dominós forman una nube azul. ¡Genial! ¡Woohoo! Vamos a ver qué otra forma podemos encontrar. ¿Ves, Dino? Hay dominós de color amarillo. Ah. Ajá. Woohoo.
Mira, Dino, los dominós forman un sol amarillo. Ah. Ajá. Perfecto, Dino. Has encontrado todos los dominós. ¿Te gustaría resumir? Ajá. Letra roja A. Letra verde B. Nube azul. Sol amarillo. Ajá. Adiós, Dino. Nos vemos en la próxima. Hola, Dino. ¿Es tu cumpleaños? Ajá. ¡Feliz cumpleaños, Dino! ¿Todos tus amigos vienen a la fiesta? Ajá. ¡Oh, mira! Aquí vienen ahora. Ah. ¡Hola a todos! Mira, todos traen un regalo para Dino. Ustedes sí que son buenos amigos. ¿Vas a abrir todos tus regalos, Dino? Ah. El regalo amarillo es de Ethan. Ajá. ¡Yujú! ¡Mira, Dino! ¡Es un camión volquete amarillo! ¡Gracias, Ethan! El regalo rosado es de Dina. ¡Mira, Dino! ¡Un soplador de fiesta rosado! ¡Gracias, Dina! ¡Dino! El regalo rojo es de Ted. Ajá. ¡Oh, wow! ¡Un balón rojo! ¡Gracias, Ted! Tienes unos amigos maravillosos, Dino. Veamos lo que te regalaron. Ethan te compró un camión volquete amarillo. Dina te compró un soplador de fiesta rosado. Y Ted te compró una pelota roja. Diviértete con tus amigos, Dino. Hasta pronto, mis amigos. Ajá. Hola, Dino. Hola, Dina. ¿Cómo están? ¿Les gustaría aprender algo nuevo el día de hoy? ¡Genial! Bueno, ya saben qué hacer. Presionar el Dino Dial y veremos qué aprenderemos hoy. Es un día soleado y aprenderemos y jugaremos. Ajá. ¿Qué nos enseñará hoy el Dino Dial? Mira, son colores. A ver dónde se detiene la próxima vez. Vamos a construir una casa de juegos. Me pregunto dónde. Creo que sé lo que eso significa. Vamos a construir una casa de juegos en el parque para aprender sobre colores. Dino, Dina, ¿les gustaría aprender colores construyendo una casa de juegos? Primero consigamos nuestras piezas de color de la casa. Miren, una parte azul para Dino y una parte morada para Dina. Vayamos al parque y veamos qué colores podemos aprender. ¿Listos? ¿Están listos para construir la casa de juegos en el tablero? Muy bien, vamos a empezar. Dino, coloca tu techo azul en el dibujo del techo. ¡Excelente, Dino! La casa de juegos ahora tiene un techo azul. Ahora es el turno de Dina. Coloquemos tu parte de la casita. ¡Bien hecho, Dina! La casa de juegos es ahora una casa morada. Muy bien, muchachos. ¿Seguiremos construyendo? De acuerdo, Dino. Tomas la parte de la casa de juegos verde y Dina tomará la parte de la casa amarilla. Muy bien, Dino. Coloca la parte verde de tu techo en el medio del techo.
¡Perfecto, Dino! Tu turno, Dina. Coloca la parte de tu ventana amarilla en la casa morada. ¡Genial, Dina! ¡Bien hecho, chicos! Han completado la casa de juegos. Han aprendido muchos colores hoy. ¿Pueden recordar cuáles eran? Así es, Dino. Aprendiste los colores azul y morado. Sí, Dina. Amarillo y verde. Disfruten de la casa de juegos, Dino y Dina. Nos vemos en la próxima.